Assalamualaikum. Nah, di video kali ini aku mau bikin tutorial membuat obat dari SR12 untuk obat batuknya bayi ya. Obat bapil, batuk pileknya bayi. Nah, bahan-bahannya apa aja? Madu hutan baduy, lalu Vico oil, dan yang terakhir lemon. Nah, ketiga bahan ini kita campurkan ya. Awalnya kita tuangkan madu hutan baduy secukupnya. Lalu Vico oil juga secukupnya. Jadi ceritanya Al itu lagi batuk, bapil gitu. Makanya sekarang aku bikin obat batuk pilek dari produk-produk SR12. Kita coba yang herbal dulu ya. Kalau ada yang herbal